Maka inilah situ nah sambungannya. Mbah Mutakalim tu salam buncunya lah. Maka inilah di atas sakali aja halaman 38. Tujuh sifat pula dinamakan dia nang tujuh nih sifat maknawiyah. Bah ma'ani maknawiyah mirip aja sifatnya gin. Coba ngitu ya kayak ibarat nusia tetalnya. Tuhan kada bedahulu bedudi sifatnya. Nah, kada kita. Kada kita kan bedahulu bedudi. Nang utama banar pendahuluan mun kita hayat. Bahayat sama dulu pajir itu anyar anu basar, anyar kalam, anyar anu ilmu. Nah, gitu kita mun Tuhan kadada semuanya beimbai aja, qadim semuanya. Nia ini tujuh sifat pula dinamakan dia nang tujuh ini sifat maknawiyah. Dan yaitu sifat maknawiyah ini melazimkan bagi tujuh sifat yang pertama nang ma'ani. Jadi ada ma'ani dulu anyar ada maknawiyah secara akal. Mun Tuhan tu semunyaannya kada ada imbainya lah dan kada pakai syarat napa-napa. Misalnya kayak kita nih ada ma'ani dulu anyar maknawiyah. Yang pertama yakni pada apa tadi? Tujuh sifat yang pertama, maksud tujuh sifat yang pertama ya ma'ani, nang kedua maknawiyah, nang tujuh kedua. Yang gitu kalau nafsiyah satu, salabiyah lima, mulai kidam sampai wahdaniyat. Ini handi, bagusnya hafal pang, urang bahari hafal banar, tapi kada mendalam jua untuk bapandir aja. Nafsiyah nah satu, itu kidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsih, wahdaniyat, anam lawan situ. Jadi nang ngaran nafsa anu salbiyah lima, jadi anam lawan nafsiyah. 20 potong anam berapa? Ah, nyaman ya kalau 20 potong anam, 14. 14 ma'ani tujuh, maknawiyah tujuh, dua kali tujuh, 14 kalo. Nah, jadi tujuh ma'ani, tujuh maknawiyah. Nah, ma'ani lawan maknawiyah itu mirip aja. Nah, bah kudrat qadirun maknawiyahnya, iradat muridun pas ya, nah kayak itu tuh. Jadi kudrat kuasa, qadirun yang kuasa. Iradat bakahandak, lalu banyak sini urang nang bakahandak banar, lalu muridun yang bakahandak. Nah, kayak itu nyaman aja mengingatakan lah. Nah, gitu maksudnya dihafal. Supaya hafal nih segala sifat. Cuma nang iyanya pahamnya lalu taamalakan badia. Nah, taamalakan. Timbul takut kepada Allah dan iman dan takwa aja kita, lalu kita cangkal ibadah, lalu akhlak bagus. Nah, itu nang sesuai batauhid, akhlak, laku tingkah, perkataan, nah, bagus. Karena inya merasa semuanya Tuhan, seorang ini kada punya apa-apa, ini listrik pajah lah kawanya menyalakan. Kada Tuhan jua iyanya. Itu menunjukkan kehendak Tuhan. Bunyi harat-harat, ya nyalai. Mun Tuhan kada menghendaki, ya kalau menyala kada. Nah, semalam hujan lebat banar, rumbihan pinggir banyu. Siapa nang handak berumbihnya tu? Handak Allah, kudrat iradat Tuhan tu si mai. Cuma untung kada angit kita nang rumbih. Semua nang terjadi itu menunjukkan kekuasaan Allah, menunjukkan kita tu tidak ada daya upaya apa aja, ada posisi kekuasaan apa-apa. Makanya lalu berdoa, berharap lawan Tuhan, minta jua di akhirat maginnya, kena bukti banar, bahwa kita ini tidak ada daya upaya. Kada kawa kita handak masuk surga, kada kawa kita handak masuk neraka, kada Tuhan nang menghendakinya. Cuma usaha ikhtiar ada di dunia ini lah. Iya timbul takwa, ngarannya takut kepada Allah, jangan rasa kita nang hebat. Itu tah. Nah, itu artinya yang pertama tu, apa, tujuh sifat yang pertama ma'ani, artinya yakni pada akal, itu secara akal ada dulu apa ma'ani, hanyar ada maknawiyah, tiada tasawur, tidak terbayang. Seperti mun ada maknawiyah, mun ada ma'ani kada mungkin. Nah, itu kata ada tasawur, tasawur tidak terbayang di akal kita. Seperti keadaan qadirun, itu yang maha kuasa maknawiyahnya ta, qadirun. Yakni yang kuasa itu melazimkan ada kudrat dulu, kuasa dulu urangnya, jadi ngarannya yang kuasa. Nah, mintu tuh. Kuasa dulu, lalu dingarani yang kuasa. Jadi nang iyanya nang dahulu itu tuh makaleh kudratnya, nang iyanya kadrian tuh ya ka anu, anunya aja lalu urang sifat hal, bisa jua hal keadaannya yang kuasa aja. Itu tuh urang manai kuasa dulu aja disambat urang yang kuasa. Artinya ma'ani yang nang aslinya kuasa, ma'nawiyah lalu timbul yang kuasa gitu tadi lah. Nah, ketujuhnya yang gitu, itu hanyar kudratnya aja hanyar. Malazimkan dari mana keadaannya muridu, kemudian ke bawah lah. Adanya kudrat dulu. Nah, baris kedua. Itu berdiri pada zat. Kudrat nih ada di zat, kada tapisah-tapisah. Di zatnya Tuhan. Dahulu, yaitu sifat ma'ani ngarannya. Demikian lagi keadaan muridun, kaitu jua artinya. Jadi muridun yang berkehendak, ada dulu iradat, yakni yang berkehendak, artinya maknanya muridun, yakni yang berkehendak. Itu makna muridun. Malazimkan berdiri dulu, berdiri ada iradat situ dulu, hanyar muridun, mintu dah aja. Iradat dulu, ada sifat Tuhan bersifat iradat. Ma'ani, lalu ma'nawiyah muridun yang bakahandak. Betul lah, berdiri iradat dulu. Jadi iradat badahulu. Iradat itu yang kita, jar kita maknanya berkehendak. Jadi apa yang terjadi itu etikatkan semua kehendak Tuhan. Pajah ini kehendak Tuhan hakikatnya. Jadi jangan terlalu sarik banar lawan PLN, inya gin indah jua sapajah. Rugi jua inya berapa sejam itu nah pemakaian pajah. Rugi jua sebenarnya inya. Tapi bayarnya leh jam adi kada dikuranginya. Jar kita padahal inya menurut kilometer jua kalo. Nah, cuma kada kerasan kita kan ada bamurahnya tuh. Mbahnya pajah racak listrik bamurah kan ada. Iya, ba anu kalo ba angsur-angsur lawan nang lain tambahannya. Sebenarnya bakurang jua ta, cumanya bisa balabih dulu, kena nang dudi kuranginya gitu. Meternya bakurang turunnya, ya Allah. Cuma paling nyaman PLN tuh nyandak butang, Pak Haji, ya. Dilarangkan ya bertahan 10.000 aja seorang, berapa orang sa-Indonesia ini nang balistrik. 10.000 aja seorang dilarangkannya, inya butang kisahnya nyaman banar. Ya, bukunya di tangan inya, serah inya. Nah, ulah angka-angka gitu. Nyaman banar coba dia cuma PLN handak butang kayak kita. 10.000 seorang, sa-Indonesiaan berapa ribu? Nah, miliaran lebih dia triliunan. Iya. Lamun nang bayaran banyak, kada tapi karasan jua 10.000, apalagi 5.000 aja, nang batuh bayaran nang 100, 200. Asalnya 200, 210 jar. Biasa aja inya itu. Bayarnya yang jadi 30 rasa banyak kah? Nah, ini nih kisah PLN tadi lah. Cuma syahid kita di sini menurut sifat 20, artinya kehendak Allah terjadinya ini. Jadi jangan terlalu banar nyari ke PLN, inya kada handak jua pajah. Sebenarnya ini pembayarannya ke inya jua. Nah, berkurang tuh pemakaian kita. Pada zat Allah adanya dulu anu iradatnya. Dan iradat tadi lagi, iradat apa aja makna, ma'ani atau ma'ani ngarannya. Muridunnya anu nang ma'nawiyah. Dan keadaan Allah Ta'ala itu alimun. Alimun tuh ma'nawiyah. Yang mengetahui maknanya. Jadi tahu banar Tuhan. Tahu dulu, lalu tahu banar nih. Lalu yang maha mengetahui semunyaan diketahui Tuhan, kada ketahui sidin. Sampai nang kada kelihatan diketahui Tuhan. Paling nang kelihatan di kita nih. Kayak Tuhan tuh kada ada, kada melihat sini, semuanya dilihat sidin. Nah. Nang kita kada melihat tuh dilihat sidin. Baik kayak roh, roh kita angin. Kada kepang kita bisa melihat ke angin. Ba anunya tandanya aja goyang-goyang daun kayu, ya Allah ada angin tuh. Tuhan melihat aja. Anu nih semeh, dan nang pernahnya melihat nang kok. Lamun angin rajin, angin tuh puting beliung tuh leh, anu Jumadi di Facebook kelihatan. Betubal, beputar gitu nah. Lamun suara, ndak ada nang bisanya melihat, ndak ada lagi gambar suara di Facebook. Suaranya ada, Tuhan melihat ke suara kita ada. Nah, lah. Makanya di rekaman tuh berikit anu suara kita. Artinya ada bandanya. Nah, Maha melihatnya Allah tadi bicara kita. Yang mengetahui maknanya alimun sifat ma'nawiyah, melazimkan berdiri dulu, maksudnya melazimkan berdiri ilmun atau alimun, mengetahui pada zatnya Allah. Dan keadaannya Allah itu hayyun, yang hidup. Nah, bersuara sudah dia. Syukur mau hidup pulang Pak Haji itu. Kada lawas menghidupi mau. Ya, kayak itu ya. Itu anu aja dulu istranya. Ini sih gitu anu ini mesin listrik ini mana Pak Haji udah menyala. Hayyun tadi yang hidup melazimkan berdiri dulu hayat, hayat ma'aninya, hayyun ma'nawiyah gitu tah. Mesti ada ma'ani dulu hanyar ada ma'nawiyah. Itu pada zatnya Allah hayat tadi ada kayak Allah Ta'ala. Umpamanya contohnya aja sih meh, maulah tapisah hidupku lawan awakku. Lihati urangnya, pian mun melihat ulun, bah melihat ada hidup aja Rohman jar. Hidup aja mun badudukan. Lamun urang mati, makanya dah kawa didudukakan, kada disandar. Ya kalo, ngeduduk ini nah kada mungkin hidup, biar kada parak tuh bisa jadi jauh-jauh, biar kada bersuara. Apalagi bapander nah kayak ini nah. Nah, maulah tapisah hayat tadi lawan badan ulun, sama aja pandangar ulun maulah tapisah, ada di zat ulun jua lah di badan, cuma Tuhan kada badan nyambat zat. Nah, jadi maulah tapisah pandangar ulun, panglihatan ulun, kalam ulun. Ini nih di awak ulun kalau adanya, mun Tuhan di zat sambatannya. Nah, kayak itu tuh. Seandainya kita nih anu jamaah dia melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat sifat ma'ani itu ada di zat sidin. Ketujuhnya itu aja, melihat kita. Jadi kada bapisah pang itu. Cuman yang terjadi semuanya itu menunjukkan kudrat iradat Allah. Nang pajah lampu sini, nang hujan semalam sini labatan. Nah, kudrat iradat Allah gitu menunjukakan itu gawian sidin. Hayat tadi. Itu hayat itu lagi hayat ngarannya di ma'aninya itu ada di zat Tuhan, itu pada zatnya. Dan keadaannya Allah itu sami'un, yang maha mendengar maknanya, yakni yang mendengar atau maha mendengar. Malazimkan berdiri sam'un. Sam'un artinya mendengar. Sam'un ma'ani ngarannya makalah, sami'un ma'nawiyah. Pada zatnya ada sam'un tadi, sifat sama, kabarang aja nyambat, mun handak nyaman nyambat sama aja, orang bahari sama aja. Ain habisnya sama. Mun sama, kitab aja sama tuh manusia. Salah paham kena. Jadi sama artinya mendengar Allah. Lalu digalari pulang sami'un. Sami'un tuh ma'nawiyahnya. Sam'un atau sama itu ma'ani. Nah, jadi sama pada zatnya Allah ada. Orang biasanya, orang tuli itu, biar kada kita kiau atau picak aja, bakacamata hirang, pinandu aja kita, gerak-geriknya lain orang tuli gitu pada orang nang kada tuli, pina karas kepala. Orang picak kacamata hirang kan kada kelihatan. Bapander inya atau inya ngaji atau inya apa aja, lain gayanya pada orang nang anu ini, gerakannya pada aja kepalanya, muntungnya pada orang nang melihat. Nah, kenapa kita bawa-bawa lah pina karas, pina karas kepalanya ini gerakannya. Nah, jadi mintu jua sama atau hayat kayak Tuhan tuh ada di zat Allah, kada bisa berpisah, mintu maksudnya lah. Nah, sama tadi pada zatnya ada, sama itu kan sifat ma'ani, kalau sami'un sifat ma'nawiyah, dan keadaannya Allah itu yang itu basirun, basirun ma'nawiyah, yang melihat, yang maha melihat. Jadi melihat terus Tuhan, tadi maha mendengar terus atau mengetahui, ini pulang maha melihat. Musti ada dulu, hanyar ada basir ini, napa? Basar, malazimkan berdiri basar. Lain basar bahasa kita jua pulang pamakalan, basar bahasa kita ganal. Ya lah. Ini sod, beliau basar. Melihat, di basar itu ma'ani, basirun ma'nawiyah. Mintu tah. Basar dulu, nah, aslinya ada dulu hanyar bangaran basirun, mintu tah. Nah, melihat Tuhan, melihat banar. Berarti iya cuma dia, dia pajah kena pulang jarnya lain. Cadangan aja gitu. Syukur ya ada cadangan. Berdiri basar dulu pada zatnya Allah, tadinya nyatu kembali kepada Allah. Dan keadaannya Allah itu mutakallim, yang berkata-kata. Ini soal nang banyak bicaranya, sifat ma'aninya ya Allah. Nang kisah teka Quran situ pang. Artinya berkata-kata. Di zat Allah ada dulu kalam. Tuhan itu berkata-kata, kada bedahulu, kada bedudi, kada behurup, kada bersuara, kada ada bahasa. Itu nang di zatnya Allah. Itu aja. Nah, di Quran itu sudah disalin Jibril kepada Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammadnya urang Arab. Lamun nang sama di zat Allah Ta'ala kada kawa nyampaiakan, kada ada suara, kada ada hurufnya, ada bahasanya ngitu. Pian gin madahkan jar ulun, kawalah pian sekira sama lawan suara ulun, langgamnya sama, kada kawa. Nah, jalimi handak lah jawaban itu nah diputarakan. Nah, itu manusia kawa direkam, kalamullah kada kawa direkam. Nah, mau direkam aja. Nah, nang di zat Allah. Mau kada ada suaranya, kada ada hurufnya, apa nang direkam? Nah, kawalah Jibril nyampaikan ke Nabi Muhammad mintu kada dibahasakan sidin ke bahasa Nabi, bahasa Arab. Nah, itu mutakallim tadi. Itu melazimkan ada kalam, yakni yang berkata-kata. Jadi nang asli yang berkata-kata itu Allah. Kita pang, kita diberi Tuhan kawa berkata-kata baja, nurut kehendak Allah. Tambahnya melihat, diberikan Tuhan penglihatan. Cuma lain penglihatan kita pada penglihatan Allah. Jadi Allah nang asli, kita diberi Tuhan sekadar sekehendak sidin. Searti sekehendak sidin, jadi ukuran kita melihatnya nah, anu jemaah di balai lain. Balai lain. Mun masalah penglihat, melihat binatang pada kita, kucing terutama, malamnya melihat aja bakadap, tikus kawa aja melihat aja. Jadi sepenglihatnya harat pada kita kucing. Ada lagi aku melihat terjun di Tekan Tujuh, nang tujuh nang aneh-aneh ha, ngapa ngarannya itu aku nyambat tu bisa punya insipot gitu. Oh, nah itu kan nya nampaikan tujuh nang aneh-aneh itu ingat kembali kepada tauhid kita, kekuasaan Allah. Nah, alang pajen ulun melihat alang laut, kenal pada alang kita sini, nah di atas tinggi. Urang kemarin urang ke rumahnya nah, urang handak mencari keanehan tadi pang tuh, supaya lain TV-TV itunya ada kelebihannya pada nang lain. Terbang tinggi alang, lalu melihat rupanya iwak ni ada baanu di dasar laut. Cuman nang kadang dalam jua pang, kira paling-paling satumang berdiri kalau banyunya. Nah, ajar niruk, cut. Benyalam aja. Tangkapnya iwaknya, nang kaya ini iwaknya nah. Ini tangkapnya tinggi itu melihat di dalam banyu pulang, dan diberi Tuhan pulangnya kekuatan akannya nih, kukunya nih nah. Kata alang itu, ulun ada jar ulun pernah pakaian di ulun di Sungai Tabuk. Ini tetapi pang sidin ada yang sejenis alang tambunau. Kada tahu kalau buhan jam ini tambunau. Tambunau ini sejenis alang tapi hirang sebukuan. Lalu menangkap ayam sidin, tampat sidin berungkup. Inya bisa tambunau itu pura-pura ayam, mengawan-ngawan, nih, nih, tambunau. Jar urang tuh, Jen, ngapa, Jen? Sarigala babulu domba, iya nih, kisah kambing jua bisa. Mun tambunau dasar bujur nih. Lagi dahulu di aku gin banyak tambunau, sini gin mungkin mun dahulu, kira tahun 60, 70 tu nah, banyak tambunau. Lalu nangkap ayam sidin, tangkap sidin, dikacak, dirungkup sidin. Tambunau tadi sidin anu membela ayam sidin. Sekalinya sidin dikacaknya sini nah. Nang di sini tambus ka sini, sidin, nang sini tambus ka sebelah sini. Kukunya han tambunau aja, apalagi alang laut tadi. Jadi cuma sidin sudah tatangkap-tangkap, kada hakun sidin melapas. Nah, jadi dijuhutakan sidin kapak di sidin. Ada kalau banir kayu nah, dianusin kapalanya nih, biar aja sidin badarahan dirasakan sidin, catuk sidin kapak, baapi sidin pecah kada. kepalanya tambunau tadi. Kan sidin bakisah dulu. Kuatnya kepalanya. Nah, catuk lawan belakang kapak, sidin pang kalau sambil sakit jua lah. Cuma tu cerita sidin gitu. Baapi kena sidin kada mau kalau kada pecah. Kagagarigitan sidin tuh. Catuk sidin kepalanya tuh, pecah sidin. Mau pecah. Nah, maginnya ai mun alang laut tu ganal pada itu. Jadi iwak nang kaya ini tangkapnya, nang aku madahkan tadi, kehebatan matanya. Jadi nah, nurut Tuhan mambari nilai mata itu lain-lain. Ujar pulang mata orang Indonesia lain pada mata orang barat. Orang barat tu malamnya kalah. Makanya mun kita nyerang malamnya tapi melihat orang-orang barat nih, Inggris pokoknya, Amerika, pokoknya orang barat matanya malam di kabur. Mun ayam maginnya malam kabur banar. Nah, iya kalau di orang buta ayaman jar. Malam kada melihat lalu ayam tu. Karena nyaman orang nangkap maling tahu rahasianya inya. Jar disabui bawang jar tangan. Disuruki mintu aja jar nah di dadanya. Pitinggiramnya Pak Ji. Tu maling nangkap ayam di kurungan, maling ayam. Dulu kan bisa cobakan jua pang, kada bisa menjadi maling. Tapi cobai mun handak cobai nangkap ayam surang jua, kaya ayam kita tu rajin guring di lain kalau bisa, di puhun kayu rajin bisa kada bulik. Nah, handak nangkap cobai pang, dianui dadanya tu nah, inya tapi jam malam lah. Nah, bagamat inya batinggir. Mun kita kacak tu bakariok banar inya, sangkanya musang. Kriok-kriok sampai kada bawa katarang ka dalam rumah ya tu kriok-kriok aja lagi. Katahuan urang bahwa isuk jangan bajual ayam. Aku ni tu baayam jua ini ya. Ini banar ya kada baayam lagi. Hinggan menyekolahkan Halik tu nah, soal ongkos sekolah, nukar sepeda Federal tu bahari nah. Jual ayam lawan itik. Masih baayam kalau lagi halis tu, Halik tu sekolah. Nah, ada sambungannya. Nah, jadi artinya pandangaran, panglihatan Tuhan tergantung Tuhan nang mambari. Pancium. Nah, harap pancium anjing kalo. Nomor dua kucing. Cuma bila ada kelebihan, ada kelemahan, itu hanya pasti. Anjing itu nang kalah ikam di lawan gubang. Inya kada kawa nangkap gubang. Biar hidung kaharatan pada urang, kita nang babau, kaya kita umpamanya 100 nya 200 baunya kayanya. Bukahnya, makanya anjing apa gubang selamat banar kada ada nang menangkapnya wani. Nah, itu senjatanya kantut. Itu tadi kisah kembali kehendak Tuhan semuanya. Tiap ada kekurangan ada kelebihannya urang Tuhan membarilah. Nah, manusia gin kaya itu jua. Bila ada kekurangan kelebihannya. Biasanya urang tuli itunya diampiki itu nah asal ada gantarnya tahunya. Nulih ta lah urang tuli. Picak itu jua ada tuh kelebihannya. Sasalinya bajajapai itu nah. Nang kita kada tahu melihat lawan mata inya dengan susutannya lawan meraba tu nah itih pada kita. Nah. Pulang kelebihannya kepada agama pulang Pak Ji, urang picak jangan kita hina. Inya kada bisi dosa di mata, urang bisu kada bisi dosa di muntung, urang tuli kada bisi dosa di telinga. Cuma pulang teliti aja ikam secara penelitian kekuasaan Allah kada ada nang takurubut katiganya. Mana picak, mana tuli, mana bisu, mati secara logika tu aja. Dia mau hidup. Apa inya handak minta makan macam-macam, mata kada melihat, talinga kada mendangar, muntung kada kubucap. Mun muntung kada bucap, tapi matanya masih melihat, kawa inya urang makanan ditanginya, atau nah jarnya baisarat. Mun mana picak, napa? Nah. Nya handak nang kaya takarubut lah, anu, tuli lawan bisu. Tuli lawan bisunya jarang lagi, kada nang sabuting aja. Nah, ini kita kembali kepada kekuasaan Allah. Nah. Mun tadi inggan Tuhan Maha berkata-kata. Untuk kalau tadi berkata-kata melazimkan ia berdiri, melazimkan berdiri kalam pada zatnya. Inilah makna kata melazimkan, arti lazim tadi, antara dua itu lazim, antara makna, ma'ani dan ma'nawiyah. Jadi ma'nawiyah itu melazimkan ada ma'ani. Bagi tujuh yang pertama, tujuh pertama itu mestinya ma'ani maknanya. Tujuh yang pertama yaitu sifat ma'ani. Nah. Dan adalah ia wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan urang manai subhanahu, apa arti subhanahu? Nah, ini pahamannya makalah Allah Subhanahu, jar. Apa garang arti Subhanahu? Maha sucinya. Maha suci dari napa? Nah, itu mun dihalusi. Kalau pang suci kadada banajis, kada ngitu pahamannya beliau. Arti maha suci, dak ada nang kaitu. Kaitu nang disambat urang kafir, babini, beranak, daharapan kaitu kadada sama sekali Tuhan kaitu. Atau bersifat kekurangan, jemaah dia itu etikatnya maha suci. Tidak ada Tuhan itu bersifat kekurangan. Maha suci dari situ, arti maha suci dak ada lalu. Itu tuh. Tuhan maha suci aja, kadada sifat kekurangan. Nang bersifat sampurna aja Tuhan, kamalat, ya bahasa Arabnya, bersifat kamalat, maha suci daripada bersifat nuksan, kekurangan, gitu tuh. Itu maksudnya maha suci. Apalagi nang babini beranak, Tuhan dipadahakan babini, beranak, maulah sidin beranak kada batasmiahan, siapa apa disaru sidin, kawin, maulah sidin kawin siri aja, kada bapadah-padah siapa apa, siapa nang disaru sidin ada sidin kawin, ya ka Tuhan kawin aja, wah besar-besaran, seduniaan tu undang sidin. Coba, siapa semalam? Anaknya siapa tuh nang hanyar kawin nah, lawan anaknya Anang Hermansyah, besar-besaran kalau, atau Raffi Ahmad, siapa yang ingat kawinnya Raffi Ahmad, semingguan acaranya. Cuma ya kan presiden nang kawin, maginnya, makanya pambakal aja tuh pangantenan, kada kawa basaruan, kada sekampungan. Ya kalo, mun inya masih jabat pambakal, munnya ampih garang mantan, bisa aja kawa, bah jar urang pambakal kada basaruan. Rakyat pasti disaru, ingatlah bari gani. Pangantenan bakal Usup, sakampungan kalo, subarang barang, sampai ka Nur Iman tu saruannya, bakal Usup pangantenan. Mun didin bisa kada ingat siapa pangantenan bakal Usup. Lagi sidin nang anam desa ngini, bahkan tujuh lawan Pamatang, ya kalo. Nah, dia masih jabat. Nah, munnya sidin kada jadi bakal lagi, pambakal kawa aja di kecil-kecilan. Namun Allah Ta'ala adalah bisa jadi mantan. Mantan Allah, mantan Tuhan. Nah, jadi kita itu maha sucinya Tuhan. Mun sidin bisa kawin besar-besaran tidak apa dia. Nah, ada nang kawin kena Tuhan pangantenan, Tuhan pangantenan kena, tapi kada sidin nang kawin. Sidin mengawinkan Nabi Isa di surga. Itu seluruh orang beriman karena undangan. Allah Ta'ala mulahakan makanannya. Nah, maadakan jamuannya. Pian kira-kira milih napa kena apa aja makanannya di surga? Kita berharap masuk surga karena undangan kena bertaan panganten Nabi Isa. Nah, jadi Nabi Isa ditakdirkan Tuhan kawinnya di surga aja, ba dia. Tuhan nang mandirikannya. Cuma bebiniannya kita kada tahu siapa. Nah, ini balum Tuhan tentukan. Mungkin aja bini-bini kita wahini lah. Nah, menjadi bini Nabi Isa. Nah, Tuhan kena maadakannya panganten ngitu. Jadi takdirkan Tuhan Nabi aja lain-lain, sikung-sikung, ada sama, ada lebih, ada kurang tadi lah, apalagi kita. Nah, itu katanya nang arti subhanahu, maha suci dari sifat kekurangan atau sifat nang kada layak, kaya babini kawin itu jar kita orang Islam kada layak bagi Tuhan, dan kada ada nang tahunya sidin pangantenan, sidin kawin, sidin batasmiahan anak sidin. Masa kada sing batasmiahan? Kita aja batasmiah banar. Coba mun presiden baadakan tasmiahan. Wah, besar-besaran tuh. Mun di Jawa jar bakal basupit aja gin. Besar-besaran. Baundangan kaya orang pangantenan di sini, basupit aja. Nang kawa jua pang kalau nang orang mampu tuh. Kita ini jarang baundangan banar, supit saruan sakulingan rumah banar. Ya kalau Pak Ji. Iya. Di Jawa inya. Lawan inya kada nang 7 bulan anak betianan pertama nih. 4 bulanan inya nang basalamatan, kita 7 lah adat kita, itu adat aja kan ya. 7 bulan betianan anak kita rajin kalau bakubui kalau kita nyambat. Umanya Sam'ani rajin dikiau. Ya kalau sampai kami ke sini sako sidin jua subarang-menyubarang. Nyatanya beritan ke aku situ. Umanya Sam'ani jua dikiau ini. Dulu paninian sidin datu leh Sam'ani nih. Sampat ikam sama ingat lawan Mulia. Ingat lah. Nah, itu asalnya nang Tuangku Boy. Jadi umanya Sam'ani ini mewarisi paninian sidin. Inya bini kakakku tuh. kakak ipar, bini jar dangsanak. Nah, umanya sama nang ini, dangsanak leh kakak iparku. Aku lah kakak ipar tu pulang, kula aja jua pulang, kawin bakula aja jua sidin. Nah, itu kisah. Kita jangan percaya masalah nang Tuhan babini beranak tu. Mun urang biar kita kada apanya, penistaan agama, hanya penjelasan nang kita lah menjelasakan. Bagi Allah Subhanahu, maha sucinya Allah, wa ta'ala, dan maha tinggi di sifat-sifat sidin, apa tadi, kekuasaan sidin maha tinggi, tiada yang meninggi pada sidin. Itu maksudnya bersifat dengan dia sifat ma'ni dan ma'nawiyah dengan ijma. Apa arti ijma? Sepakat seluruh ulama, ulama nang bujur lawan nang salah maitakan ada sifat ma'ani ngitu. Jadi mun kita madahkan kadada, alam pada urang nang salah, salah etekad. Gitu nah. Dan orang yang menafikan, menidakkannya satu daripadanya, ada nang madahkan kadada Tuhan sifat sebuting dari nang ma'ani tadi. Ngapakah pokoknya satu daripadanya kafir. Han, kada karasan kena kafir. Dah ada Tuhan bersifat nitu ja umpamanya. Sabuting aja aja. Padahkan kadada, arti manafikan tu madahkan kadada di hati kita. Kafir. Karena ia sabit, tetap arti sabit bagi Allah dengan ittifaq. Ittifaq akur pulang, sepakat jua. Jadi anu dinai makna mupakat nitu bahasa Arab. Mupakat ya ittifaq tu ambilannya. Mupakat. Bahasa kita aslinya mupakat napa? Akur leh. Akur, ittifaq atau mupakat tu bahasa Arab. Ittifaq ahlu sunnah dan mu'tazilah. Mu'tazilah urang sasat, iya tu madahkan bersifat nang itu tadi, nang ma'ani nang tujuh tadi baja. Mun kita madahkan kada bersifat, alam pada mu'tazilah, mu'tazilah aja sasat. Arti mu'tazilah tu bahasa Arab jua pulang. Ngapa dibahasakan kita tagalincir, tagalincir ngapa? Iman. Ini kita jaga jangan tagalincir iman kita. Jadi hati-hati supaya kita nang bujur bamakalai etekad. Makanya kada balajar kita mun tagalincir iman. Mun sampai ka hati Tuhan batangan tuh, bamata, babatis. Nah. Jadi mun aku kada gitu maknanya dinai sesuai dengan tauhid. Tauhid. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Bahwasanya Allah jar tidak memandang nang bagusnya jam adil supaya jangan salah paham, kada memandang, menilai. Allah tidak menilai kecantikan ikam, kegantengan ikam, dan kepada amal ibadat ikam, Tuhan kada mandang itu. Jadi kita kada menilai itu. Nang dinilai Allah, wa ila qulubikum. Walakinnallaha yanzuru, dan tapi Allah menilai ila qulubikum, kepada hati kita. Nah, takwa kita nang dinilai. Jadi ibadat pun Tuhan kada menilai, nya bisa aja urang jungkang ruwat, jungkang ruwat ibadah, tapi ria atau kada bujur, makanya ini banyak banar sembahyang itu nang kada cukup syarat. Syaratnya sujud kada bujur, anunya tumakninah kadada, jemaah dia kasian. Nah, sembahyang aja. Jangankan Allah maka menilai ngitu, kita aja gin bih ja gitu sembahyangnya ai. Asal-asalan. Coba kita bagawi dunia aja mun asal-asalan kada diupah urang kalo. Marumput ini nih, ini sudah lah marumput. Sakali lihat hilir tukang marumput ni duitnya paling dijulung pang. Kada langis. Banyak aja lagi besalah-salah nah, nya hakun urang maupahi, bujurakan dulu gitu ja habisakan. Nah, batanam itu jua baborong kemana. Jadi jarang banar banyak tacabutan. Kajian kasikapan nih kan ya, banyak tacabutan baborong terajen. Apalagi mahnya tuntung batanam borong, hujan saling labatan. Ribut, badah. Tabungkaran tacabutan banyak aja. Nah, nya urang maupah pang. Kaitu. Nah, ada lagi nang maakal. Di pinggir bagus, di tangah jarang banar menanamakan. Nya baborong. Nah, itu. Mbah diliati urang, ya, koler urang maupah, tapi kada jadi. Nah, apalagi Allah, ini Tuhan kada langsung menilai, memaksa, sudah di akhirat kena kita tahunya bujur kadanya sumbahyang kita. Makanya kita usahakan dibujur-bujurakan sumbahyang kita nih, Pak Ji. Terutama ulun sendiri lah. Diingatakan sifat tiga tadi, Tuhan malihat mana kaya kita sumbahyang, mendengar. Kayak bacaan kita, mengetahui hati kita ke mana waktu itu sembahyang. Ajin ke tanah rumbih. Nah, rumbihan tuh jar pinggir batang banyu. Mun aku di neh, maaf aja pang lah, aku di hadapan langgarku, ku andaki papan tuh nah, tidak boleh pintangan langgar manyupal. Bahari akibat disupal badalam, nang sini batandar, sini jumanya kada iya banar makan lombok pang, langsung aja 10, 20 tahun akan datang, nah pas ni rumbihan mandar mampaning itu nah, nah banyak rut dah itu nang di pinggir situ pulang, itu kada kita dalam pangkiraanku. Makanya aku tangati di langgarku tuh. Cuma ada aja nang menjawab, cuma kada langsung di hadapanku. Unda kada manyumbat di berumahan langgar jua jar. Ngaran manusia banyak ni macam-macam kalau orang untuk pemeliharaan. Nah, aku tak baandak papan tuh bahari. Banyak nang masih jua nang pada nang kada. Jadi masih banyak situ pasir di tangah langgar itu. Ya kada tapi disupal urang. Makanya mah ada aku di Batam. Nah, bakilir bakulunya sedikit urang manyupal. Nah, aku paham itu. Jadi banyak rumbih ini bakas disupal bahari dikukut kalau di tangahnya mintu nah sampai ke tanah. Menya ada aja lagi pasirnya, nya kada baalih situ-situ jua dulu nya maluman. Uman aman gin umpat jua sama nyupal bahari. Didin kada lidin. Ngaran gawian bahari. Itu dalam pamikiranku pang lah. Nah, jadi siapa mamadahkan itu kada ada sebuting sifat aja kafir. Sedangkan urang Mu'tazilah aja madahkan ada. Nah, kita berarti alih pada Mu'tazilah lah, Mu'tazilah itu kan anu sasat. Dah. Kepikiran orang sasat Mu'tazilah. Karena ia sabit, artinya tetap bagi Allah dengan ittifaq ahlu sunnah. Ahlu sunnah ya kita nang arti ahli sunnah, ahli hadis. Dan Mu'tazilah sama ada atas kata orang yang mensabitkan hal atau atas kata orang yang menafikan dia hal. Nya ada nang madahkan Tuhan sifat ma'nawiyah itu sifat hal ngarannya ma'nawiyahnya. Nah, nang menyambit menetapkan sifat ma'nawiyah ada dan kadada ada jua. Sama aja itu tetap madahkan sifat ma'ani itu ada. Nah, nang madahkan hal itu ada sifat hal Allah Ta'ala nang hal. Hal itu maksud sifat hal itu anu jum ada sifat ma'nawiyah tadi. Nya ada nang madahkan 13 saja makalah. Nang iyanya 13 saja sifat Allah, kada tu 20. Jadi tapi ma'ani taumpat. Nya jarnya sudah nyatu sudah antara ma'ani lawan ma'nawiyah mintu tah. Bujur aja jua pinanya ya kalo. Cuman lebih bagusnya kita baca ka 20-nya jua. Maka keluar dengan kata pada takluk, yakni dengan nisbah pada hak yang baharu, tiada pada hak Tuhan. Ini pada hak nang baharu kita aja nih lah. Tiada pada hak, hanya untuk bapikir aja pada hak Tuhan kita. Karena adalah segala sifat Tuhan kita tiada ada dahulu dan kemudian. Jadi sifat Allah kada ada badahulu badudi. Mun kita kan tadi hayat dulu, mesti hidup dulu ajar orang itu napa? Mendengar, melihat, mengetahui. Kaya itu, bakata-kata. Nah, lamun mati mungkin lah. Nah, jadi berarti mun kita paham Tuhan hidup dulu. Kada, semuanya tu bayangkan kadim semuanya. Tuhan tu kadim semuanya, pandangaran palihatan sidin, kata-kata sidin bajaya kadim semuanya. Nah, kada aja bedahulu bedudi. Dan tiada malazimkan suatu akan suatu yang lain. Kalau kaya Tuhan, lain kita harus ada berkaitan. Dan hanya sungguhnya tiap-tiap satu sifat itu asing dengan sendirinya. Artinya kada berkaitan lawan nang lain, asing. Lain kita karena lazim dan malzum, nang lazim dan malzum. Artinya nang lazim bila lazim, bila ada gini pasti ada ngini, itu lazim dan malzum ngarannya nah. Dahulu. Nah. Dan kemudian maka yang demikian itu mustahil pada Allah Ta'ala, ada bedahulu bedudi tadi. Dan hanya disebutkan oleh ulama yang demikian itu supaya hasil tasawur, supaya dapat memikirkan, maksudnya tasawur ni lah kita jua. Nang bedahulu bedudi tadi syaratnya kan ada mendengar mesti hidup umpamanya. Atau napa tadi Pak Ji? Anu, qadirun, mesti ada kudrat dulu, kada kaya itu. Itu untuk pada akal kita aja. Mun kita aja tuh kada mau orang nyabat itu, orang itu yang kuasa mun kada kuasa dulu. Mun kaya Allah Ta'ala kadim semunyaannya, kada bedahulu bedudi. Itu tuh maksudnya. Bukan hakikatnya. Dan had sifat ma'nawiyah itu, nah, gin situ gin lo, gin had. Had itu arti atau bahasa lain bakal takrif. Tarif penjelasan, nah, bahasa kitanya. Nah, dan had, arti atau penjelasan sifat maknawiyah itu bahasa Arabnya hiyal halul wajibu li zati ma damatil zatu mu'allalatun bi illatin. Itu kena aja itu ke situ dulu. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita dan ibu bapa kita, jiran kita, dan mudah-mudahan kita sekalian mati Allah, dimatikan Tuhan mati beriman, dimasukkan surga, dan dikumpul di dalam surga dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، انفعنا وأحسن علما. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تشبرك بنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من عذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.